Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjukkan di dalam diri kita segala bentuk macam penyakit-penyakit di dunia, dan Allah tunjukkan pahalanya, anu, obatnya. Ya. Nawerekki appatireng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk missengngi sininna ro lasae ki lino, lasa watakkale, tapi kalau lasa ati, ya, urusatta sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya. Kalau penyakit hati, urusan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini penyakit-penyakit jasad di dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjukkan obatnya. Dan yang paling hebat lagi, hadirin, akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti dalam surga sebuah makhrafah. Apa itu makhrafah? Dua ekor domba. Ero domba matu pada rekeng kendaraan, ya. Itunggangi matu ero. Jadi tonang-tonang matu ki suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikelilingi, ipake untuk mengelilingi kebun-kebun sorga. Ya, nasaba tanamitu ki lino engka yaseng dare-dare'na suruga, dare-dare'na lino, tapi ku suruga engka to dare-dare suruga. Jadi nanti kita dipakai itu, dua domba tadi ini dipakai untuk mengelilingi kebun-kebun sorga. Ya. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita melihat di sini bahwa ternyata iyaro Puang Allah Ta'ala mega ladde kesempatan nawarekki untuk makkibbu amal, hadirin. Di bulan Syawal sudah di luar Ramadan, ada dikasih beri kesempatan. Mana lagi Senin Kamis. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi hadirin, perlu kita ketahui bahwa apabila kita berbuat amal, kencang amalatta, luar biasa semangatta, mattahajju, madduha, ya, mappuasa sunnah Senin Kamis, massempajang dan sebagainya, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus perhatikan hubungatta pada sesama kita. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ar-rahimuna yarhamur rahman. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Yang Maha Pengasih, yang saling mengasihi akan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang Maha Pengasih. "Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Sibole-boleta tau dingkaki siamase-masei, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na linoe. Nasaba ero Puang sipa'na Puang Ta'ala maraja makkamase lao ri atanna. Ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam marasa maraja makkamase lao ri sininna umma'na. Jadi di umma'na sibole-boleta, ya, pada engkaki siamase-masei, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ero tu siamase-masei makanja amase-masenna padanna rupa tau rupanya ripancaji, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ero Puang Ta'ala nautu sininna ero malaika'e engka ki langi'e, ya, untuk mengasihiki, namasei manekki. Ya. Allah akan mengasihi dan Allah perintahkan seluruh malaikat yang ada di langit untuk mengasihi kita. Mengasihi daripada penduduk bumi. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak orang tidak akhirat. Mega tau ki akhirat mantu, hadirin. Liwe igana amalakna, liwe igana pakasiwianna. Tapi ternyata de' natama suruga. Engka to tau, de' nasiaga amalakna, cedde'mi amalakna. De' to ga makkeda engka mana talle, makessing ladde amalakna, maladde mattahajud, biasa-biasami. Tapi tama suruga. Aga bedakangngi, hadirin? Aga perbedaanna? Perbedaanna adalah rahmat Allah. Pammasena Puang Ta'ala, natama to tama suruga kada pammasena Puang Ta'ala. Tania nasaba porena amalatta, nasaba heba'na amalatta. Yang benar ko rajini massafari, rajini mabbere jama, rajini mattahajud, rajini mappuasa sunnah Senin Kamis, de' sisa-sisa weddikki marasa heba. De' sisa-sisa weddikki uka marasani, oh, terjamin iya. Justru semakin orang, ya, kuat ibadahnya, semakin khawatir. Semakin khawatir, was-was makkeda, "Iterima moga amalakku?" Ya, ikhlas muka ga jame amalakku? Ikhlas muka ga massidekka? Ya. Hadirin, padahal ero amala sidekka, hadirin, ikhlas ki tidak ikhlas, iwale'i ki Puang Ta'ala ki lino sebelum ki akhirat. Narekko amala sesa ero, narekko de'ni ikhlas, wedding jaji de' talolongengngi appalang. Tapi narekko amala sidekka, infak, sedekah, zakat, salah satunya amal langsung ikes balasanna ki Puang Ta'ala ki lino adalah sedekah. De'paga tau rajin massidekka bangkrut, de'paga aga. Iya mura mega bangkuru ero masekke. Ya, ero kikiri gellang ero. Saking masekke'na, ya, wettu gere karoba ni, de' namittai maggere karoba toi. Ya, malleppe sudah haji. De' sise-sise na maggere karoba. Nabi gamudi nakibanga. Bakal tuli maddareke, maddareke ni. Lebih dareke pi alena idi. Ya, pada mega di'na. Ya. Pertanda to masekke itu. Narekko engka to mega di'na, mega usahana, mega jamana to maddareke, matanra to masekke. Kentara. Iya. Tidak boleh kita masekke, hadirin. Tidak boleh kita kikir. De' sise seddi diki masekke. Ya sekkerangi orang perangnge. Nah, itu orang perangnge titipan, amanah, tania appunangetta. Appunangenna mana Puang Taala. Nedi dega appunangetta pammula cappa ulu sampai liawa aje dega appunangetta. Orang para appunangenna Puang Taala. Miliknya Allah semua. Adapun kita pegang, kita miliki itu hanya titipan, amanah untuk hak pakai, bukan untuk hak milik, hak pakai saja. Jadi dega laleng hadirin, justru narekko semakin mega warampara punnangi, justru kesempataki untuk mabbantu, untuk bersedekah, untuk menolong, untuk memperhatikan orang-orang di bawah kita. Ya. Itulah tujuan namanya ada kaya, ada miskin. Tujuannya orang kaya diberikan harta lebih pole ri Puang Taala supaya massedekah nabantu to miskin, to de' namampu, hadirin. Namu perlu dipahadir sekka siba sidekka beda tu. Ya, beda statusnya. Ya. Sama-sama mabbere, tetapi beda statusnya. Narekko sekke engka rekengenna 2,5%. Ya, ada hitungannya kalau narekko gennani sipassekkereng, ipessuni, wajib, bukan lagi sunnah. Bukan status sunnah lagi, tapi wajib. Narekko de' napessui nagennani, madosani. Ya, narotaki maneng ero sininna waramparanna. Ya, narekko gennani sipassekkereng, pasti sekke'na. Ya, itu bagi orang yang lebih hartanya. Tapi orang yang pas-pasan hidupnya, de' to nakasiasi, de' to nasogi, sedang-sedang. Nakennaki sedekah senna. Nakennaki sedekah, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sedekahé tidak pakai hitungan. Berapa-berapa kita mau kasih, mau berikan kepada orang yang membutuhkan. Mega togi cedde to, yang penting ikhlas. Ya, mega ikhlas lebih makessipi. Cedde ina ikhlas ki makessing toi. Hadirin yang dirahmati Allah, orang yang banyak bersedekah diberkahi umurnya, ibabbarakaki umuruna, ibabbarakaki dalle'na, ibabbarakaki sininna jama-jamanna, ibabbarakaki sininna ero keluargana. Mega to biasa, mega waramparanna, engka maneng punnai, tuli massasa di bola. Lapong lakkai, lapong bene, tuli massasa. Ya, subuh-subuh mopi je, petta-petta mopi mappangewanni. Ya, tegini anak ero, tuli rokok mi najama. Ya, tuli mattole-mattole mi, na main game. Ya, main HP. Ya, de' nassempajang. Ya, de' nataat kepada orang tua, disuruh nanti membantah. Gimana, Pak? Ciri-ciri keluarga tidak berkah, kehidupan tidak berkah. Hadirin. Tapi narekko laleng bolata, rukung maneng makessing, ya. Aga senna sisuppungenna maneng, anak lao ri tomatoanna, tomatoa lao ri anakna, bene lao ki lakkainna, lakkainna lao ki benena, makessing maneng, ya, makanja nyawa maneng. Itu salah satu keluarga yang berkah. Diberi keberkahan oleh Allah. Maga nasaba temagale massidekka. Wedding jaji alalengenna karena nasabari sidekkana, rajin massidekka. Ya. Itu sedekah adalah kemauan. Pakkelo laleng atitta. Narekko meloki massedekka, bisa jadi. Sedikit atau tidak banyak harta kita. Tidak menunggu harus kaya. De' maka ditaja pissogi, mega pi dikibangnge nappa ki massedekka. De'. Kemauan, hadirin, yang penting ikhlas. Ya. Jadi engka, narekko engka bali bolata makkasekke, de' sisina massidekka, de' nelo maggere karoba matu. Narekko idi kan biasa patungaki di, ya, satu ekor sapi, tujuh orang, biasa patungaki, ya, maggere karoba. Engka bali bolata makkasekke, de' sisina maggere karoba. Tirengi daging. Tirengi daging 1 kilo. Narekko marasa masumpe, marasa masiri, makkeda, "Ah, manakana saya tidak daging ya, mampukah beli satu ekor?" Ah, itu makanya diajari. Jangan digosip. Aja cerita jai, makkeda ero bali bolaku, maka sekke. De sisera masih de kada magere karo, mega midina. Ya, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja tacerita tapi tatirengi daging. Jadi engka bali bolata maka sekke de sena lo mabbatu bantu de massidekka, tatireng aga-aga. Bawakan makanan, hadiah-hadiah, minuman, makanan, ka kue ka dibawakan. Yang penting bawakan. Ipagguru senna makacoa. Ipagguru makacoa. Narekko matanani perasaanna matu, ya, nanti dia melakukan sendiri. Wah, merasa terpukul dia. Makkuro carana pagguru to masekke makacoa. Ya. Dena igosip, icerita sana, cerita sini, tidak ada menyelesaikan. Cuma dosa. Ya. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di zaman Nabi Musa alaihissalam, ero tu Nabi Musa, engka tau mallibene kasi-asi ladde. Mattattaunni kasi-asi. Ya. Engka wettu mappikkiri ero benena, makkeda benena, "Wahai bapakna, maga narekko loki bolana, narekko lo siruntu Nabi Musa." Ero Nabi Musa kan kalimullah, wedding berdialog, wedding mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya, kan Nabi, mako loki podangi. Ya, loni melle bene. Lakkeda siba benena lo podang. "Wahai Musa, engkau lah Nabi, engkau pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Podangi Puang Allah Ta'ala makkeda, engka kasi atanna kasi-asi ladde mallibene. Metta ladde cau'ni kasi-asi bosanni. Melo to sogi pada tolengnge." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai Musa, sebelum musampaikan itu, wisseng memenni." Kan pota nisseng maneng massubbue. Nisseng, neppe to atitta nissenni Puang Allah Ta'ala. Neppai metto atitta nissenni Puang Allah Ta'ala. Wisseng memeng naseng Musa. Ya, aga ro musampaikan wisseng. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wahai Musa, saya terima apa yang kau doakan itu kepada orang yang miskin tadi. Uterima naseng, saya terima. Okelah, saya berikan kekayaan, tapi ada syaratnya." Engka persyaratanna, walengngi asogireng tapi engka persyaratanna. Makkeda bisa aga ro Puang, naseng waleng kekayaan asogireng tapi sitaummi wettunna. Narekko naliwenni sitaung, upakasiasi penang. Makkedai, aga sa makkedai ro naro kasi to mallibene kasi-asi, ai, de marigaga. Pesanni yang penting pura rasaka jolo, marennuni kasi, yarenni. Ikabulkan paddoangenna Nabi Musa. Ya. Tiba-tiba, saba sogi talangka-langka, tappa kamarengi bembeng, kamarengi domba, kamarengi onta, napeliharai, nara berkembang, mabbija. Masya Allah, begitu dia sudah nikmati, tappa mappikkiri si bene napodangi lakkenna, makkeda, "Weh, bapakna, idi kan iwerekki asogireng cuma engka wettunna sitaung. Narekko naliweng sitaung, lesuki makasiasi. Maga tasseddi bapakna narekko ipergunakan kesempatangnge yewe, asogirengnge, mabbantuki, massidekkaki, mabbereki, iya bantu maneng to de mampuro. Engka mopo teyawata." Oh, nasetujui lakkenna, "Iya, makessing pa." Mabbantuni, napanre to engkae musafir, perjalanangnge, naik burane onrong istirahat orang musafir. Pokoknya napergunakan semaksimal mungkin. Sampai nanti sitauniro lebbini siulang, sitaunni lebbi siulang. Ya, berjalan mupi sedekkana, pabberena, mattulu. Ya. Mapprotes Nabi Musa lao ki Puang Ta'ala. "Oh Puang, wasa makkedaki nasang sitaung mi were wettu sogireng ero. Lebbini sitaung, sitaunni siulang, mai nalancar mupi, mabbere, massidekka. Berarti mengau sogi mupi. Wasa makkedaki nasang Puang sitaung mi were wettu." Aga naseng Puang Ta'ala, "Wahai Musa, tongemo wasengnge, sitaung mi rencanaku." Ya. Tapi ketahuilah, saya adalah Tuhan kalian. Ya Puakka, masirika lao ri atakku, ero atakku naro kasiasie, ya, siddimi pintu dalle warengngi, tapi ternyata alena bukka dalle megapi lao ri atakku sisae. Makanya itu uperpanjangi dalle'na. Uperpanjangi masa jabatan dalle'na. Pada muto idi to majjama kantoro'e, di perusahaangnge, makessi carata majjama, aga naseng bosta, perpanjang jabatannya. Bahkan diangkat jadi staf. Itambai gajinna. Itambai gajinna. Nasaba makanja jamanna. Makkutoni di rupa tau hadirin. Narekko makessi jama-jamatta, kili makkasiwiang, mabbere, massedekah, mabbantu, naperpanjang ro dalle'ta Puang Ta'ala. Ya, iyaro napurai isuke'ni Puang Ta'ala, purai tanra makkada, sianu matu gangkami ko dalle'na mate we. Cappu dalle' kue, mateni kue. Tapi nasaba magalaki massedekah, iperpanjang masa jabatan dalle'ta. Sehingga malampe umuru'e. Kan makkada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sarrahu Allahu ay yubsata fi rizqihi, ya, wa ay yusala fi athari, falyasим rahimah." Ya. Nigi-nigi tau namelo ipabbarakkaki dalle'na, ilomangi dalle'na, ilamperi dalle'na, nennia ipalamperi umuru'na, "Falyasim rahimahu," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, hendaklah menyambung silaturahim. Ipakessing assisumpunta padatta rupa tau. Na carana untuk pakessing assisumpunta pada rupa tau, toli magaraki mabbantu, massidekah, mabbere. Insyaallah, iye saparie, ya, sesertaki saparie, sebenarnya inaro jama-jamanna ro. Ya. Inaro jama-jamanna. Ya, di samping makkasio ri Puang Ta'ala, mabbantu toi. Mangngero berjak masijie, mappanreni, ya. Mattuluni, massidekkani, Masya Allah. Ini sudah terlaksana di safari ini, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu akan diperpanjang umurnya. Makanya mega tu itu malampe umurna, macoconi umur, malampe umurna. Ya. Tapi perlu kita ketahui, ya, engka mapprotes makkada, "Magi pale ro Ustaz, namate ni ro, eh?" Ya, malolo mopi namate, nagalana massidekka. Hadirin Allah Subhanahu, ya, sengnge malampe umuru, ya, tidak selamanya diukur dengan jasad. Ya, engka tau mate ni kasi 2 taung ni, 3 taung ni mate, tau dicerita mopi kebaikanna. Ya, sidekkana tuli cerita mopi ki tauwe, ya, decengenna tuli cerita mopi, na tala malampe umuru. Engka tau to mopi watakkani ki lino, ilodani mate. Malam maponco umuru, tenna pura mate magattero, bali bolaku maka ja sipa. Ya, napoji mappesi sala-sala, mappeddiri ati. Ya. Nelo iloda memang ni, tala ponco umuru. Maponco umuru senero. Ya, apa to mopi ilodani mate. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba re, pukkali gurutta, ya, Kali Sidenreng, kemudian gurutta Ambo Dalle, ya, sininna ulama-ulama ero riolo, makessing amal-amal, makanja sidekkana. Janganlah ulama, tak usahlah ulama, orang-orang biasa saja, tapi magala bere, magala massidekka, makessing assifungna padanna, massikampong, pada rupa tau, toli iteppu terus, ya. Artinya toli icerita ro. Mettani matena toli mopi cerita kebaikanna. Enda telah malampe umur, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu kita bahwa tettama suruga itu nasaba pammasena Puang Ta'ala. Tania saba aporengenna amalata tettama suruga. Perlu ipahang ero. Jangan sampai ke tau rajin mattaharu, rajin massempajang, tapi nanggap alena terjamin tama suruga, napandang enteng bali bolana. Napandang enteng to premangnge, belum tentu. Maka de Imam Ghazali, engka nasa pesanna Imam Ghazali lori di mana, ya. Imam Ghazali dalam kitabnya dijelaskan, narekko bergabung siba anana, mitaki anana, de naweddikki makkada, "Ai, ro anana kasi," ya. De'pa gaga harapang. Justru itaneng ki laleng atitta makkada, "Ero anana e lebih mulia, lebih malebbi na iya, nasaba de'pa gaga dosana." Ya. Kita harus seperti itu dalam hati, nasa Imam Ghazali. Kemudian narekko siruntuki premangnge, de nawedding makkada, "Ai, de'na gaga harapang ero. Ahli neraka, ahli bid'ah, neraka tempatnya. Dhalalah." Ya, sesat. De nawedding, hadirin. Itu urusan Puang Ta'ala ero. Memvonis, menentukan, mentakdirkan itu urusan Puang Ta'ala, urusatta. Justru nako mitaki preman, makkadaki, "Oh, ero kasi preman, maluka maksiat, nasaba de naisseng, de napahangi." Ya. Ako napahang ero matu, dijaji alena, ya, tama suruga, de naisseng idi. Ya. Narekko mitaki tomatoa, tomatoa ladde'na. Ya. Itanaki atitta makkeda, ero tomatoa lebbi makessingngi naiya. Ya, megani amala'na naiya, megani pakkessinna nasaba mettani tuo alena. Maccoa naiya, ya baru-baru mua, baru-baru mua tama masigi. Ya, engka tau baru-baru tama masigi, baru-baru dapat hidayah, lo mai ikut kajian, napasala maneng tau. Napasala maneng ero mawilang-pilangnge, napasalani, maelo da bercanda, napasalani. Padahal amo baca Quran de topa namakessing. Amo tauhidna topa na sigaru-garu mopi. Ya. Napasala maneng tau, ya. Itu adalah sifat iblis. Ya. Sifat iblis itu seperti itu, merasa terjamin, de nalo sujud. Wettunna iperintahkan Puang Ta'ala suju lao ri Nabi Adam, de nalo suju nasa malebbika Nabi Adam. Nabi Adam baru kemarin diciptakan, saya sudah 360 tahun. Malebbika. Apa bedanya dengan sifat iblis? Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan saparita istiqomah, apapun terjadi, ya tentunya pengurus Saparie ya, sudah mengalami berbagai macam ombak-ombak ujian, berbagai macam, tapi sudah ya bagaikan apa namanya, kayu ditancapkan di tengah-tengah ombak, dia tidak goyang, ya tetap jalan istiqomah. Masya Allah, luar biasa ya. Insya Allah, mudah-mudahan walaupun sebagian sudah banyak yang sudah terbawa arus, ya, mengikut arus, berhenti dan sebagainya. Ada yang gosip i, ada yang cerita jelek Saparie, ya biarkan saja, ya. Yang penting kita ikhlas, ikhlas melakukan, istiqomah, itu yang penting. Karena Allah tuh melihat di akhirnya amal kita, bukan di awalnya, ya. Banyak orang, ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di awalnya luar biasa semangatnya ibadah, di akhirnya dia lemes. Ya, akhirnya dia tidak ucapkan kalimat syahadat ketika sakaratul maut. Di akhirnya itu yang menentukan. Makanya istiqomah itulah yang mengantarkan kita bisa husnul khatimah, istiqomah itu. Semua amal kita lakukan, kalau kita istiqomah akan diakhiri dengan amalan itu. Tapi kalau tidak istiqomah, ya tidak diakhiri. Ya, paccappureng naita Puang Allah Ta'ala. Hadirin Allah Subhanahu wa Ta'ala, barangkali demikian tausiah pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik dan hidayah untuk mengamalkan dan menyampaikan kepada saudara kita. Insya Allah, mudah-mudahan.